Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла Рудик Хәаҷаа хаҭалатәи ицәыргақәҵа еиднакылеит асахьаҭыхҩы акыр шықәса иаԥиҵоз аусумҭақәа, ҳтәыла аԥсабара аԥшӡара, аҭоурыхтә хҭысқәа, ауаа рхаҿсахьақәа. Ирацәоуп аҭыхымҭақәа рыла автор иааирԥшуа. Ацәыргақәҵахь иаагоуп 100 рҟынӡа ашәыгақәа рбеиара згым асахьақәа. Урҭ зегьы еидкылан раԥхьаӡа акәны ицәыргақәҵоуп. Аҿар рааӡара инадкыланы абри 50 шықәса ҵуеит, абри асахьаҭыхратә школ аҟны аус иуеижьҭеи. Иџьабаа рацәоуп, исахьақәа иахьа ара иаҳбо, ус иааидкыланы иҳамбаӡацызт, абарҭ зегьы еидкыланы санрыхәаԥш, сара избоит ари асахьаҭыхҩы акрызҵазкуаны иҟоу ҳаԥсуа культура, ҳдоуҳа культура еизырҳара азыҳәаны Аԥсны иазаанижьыз рацәахоит. Изеиӷьасшьар сҭахуп иԥсҭазаара аҟны иҵегьы Анцәа иаҭәеишьо иахьынӡа илшо, абри иҟазара иҵегьы ҳаԥсуа ҳкультура еизырҳара аҟны алшарақәа илшап ҳәаны агәабзиареи агәамчи Анцәа ииҭа. Асовет Еидгыла асахьаҭыхҩцәа реидгыла алахәыла Рудик Хәаҷаа иусумҭақәа ҭыхуп ицәышуи ауаҩы ибла хызкуа еиԥш шәқәа рхархәарала, ашәыгақәа рдунеи иазааигәоу асахьаҭыхҩы ашахь ииеигаз игәҭахәыцрақәа, идунеихәаԥшышьа еилкаара рҽазыршәон ацәыргақәҵа иаҭааз аҟазара абзиабаҩцәа. Аграфика еиҿыханҵа рхырхарҭақәа рыла иаԥҵоу рҿиамҭақәа акыр аџьабаа рыдуп. Арҭ аусумҭақәа ԥызҵаз асахьаҭыхҩы иԥсҭазаара иахәҭакуп аҟазара, убри аҟынтә иара иԥышәеи идырреи рымеидоит еиҵагылоу аҿар. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.